Ketek indak basabuik namo, gadang indak basabuik gadang. Arti, baa mangko baitu? Ibarat galodo tibo, alah hanyuik kasado e, cubo ang bayang. Ha? Kok kayu gadang ketek, kok rumah baitu pulo, indak ado nan kito baco, abih kasado e. Tu contoh e bana. Nan talah dahulu daripado ambo. A nan ka disampaian ambo. Tapi sungguah pun baitu, namonyo kini ko, sasuai jo bak kecek urang tadi, kok lamak siriah bakunyah-kunyah, kok lamak kato dipalegahan. A tu mah, alah baiyo pulo kami di siko ko namonyo, patah tungkek batulakan, patah sayok batungkek paruah, tampak nan lari baliakan. Kok ketek disuruah, gadang nan disuruah, alah nan gadang namonyo mupakat. Tu mah, supakat pulo ateh namo pandeka di siko ko, baraso wak ambo ko, yo izinnyo untuak mangecek saketek. Apo lagi di kito nan banyak, lai buliah ko manyampai tu sapatah jo duo patah. Ha. Kok iyo di dalam adat kito pakai. Kalau adat ko nan sabananyo bana, kok papek luruih. Kalau runciang iyo tajam. Baitu kalau adat ko. Kalau papek ko iyo luruih. Kalau runciang iyo tajam. Kalau malantiang iyo kateh. Ha, itu kalau di adat. Iyo dak? Jadi mengenai gala, yang partamo sakali mengenal gala diri ambo, suku Koto, namo Burbas, gala Pandeka Sutan Bagaga. Ketua Padupari Kanagarian Kecamatan Koto Tangah. Iyo, ya. Ah, tu sekedar untuk diketahui, perkenalkan diri. Iko kamanakan ko dari dulu. Datuak Putiah dari dulu, urang Koto. Ah, mungkin kondisi kesehatan dalam tidak maizinan lah 2 hari indak basuo nasi, patang baru kini basuo nasi, alhamdulillah. Bak kecek tadi, namonyo ko nan nasi nan sasuok tadi ko namonyo, kok nan satitiak. Ah, namonyo tu, ayo, nan barupo nan batampan ko. Ayo, ayo, kanyang lah andaknyo. Jadi, Ah, baitulah, Katik Mudo ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, maimbau ambo kabake Katik Mudo. Oh, iyo, Pandeka. Iyo, sungguah tapi itu, bak kato, oh, silang nan bapangka, karajo nan bapokok namonyo tadi itu, alah didanga. Alah tasabuik di namo, lah taimbau di gala, di tantang idang nan ka tangah, atau nan barupo nan batampan, apo nan barupo samba nan bak sapiriang, atau nasi nan bak sasuok, nan bak aia nan agak sadaguak, rokok nan sabatang. Nan barupo nan batampan, kok barupo nasi nan agak sasuok, alah kami kanyangan. Kok barupo samba nan sarupi, alah kami lamakan. Kok barupo aia nan sadaguak, alah kami sajuakan. Kok barupo yang lainnyo, lah kami sajuakan pulo. Jadi, sungguah pun baitu namonyo kini ko, di tantangan adab titah jo taratik namonyo, di tantangan tibo namonyo. Kok duduak, kok indak tasalamkan itu bana tadi itu, ah. Alhamdulillah. Kok kami tibo lai basalam, kok duduak lai pado tampek, eh. Oh, alah, bak susun nan bak siriah pulo kito nan basamo kini ko, ah. Alah saciok pulo kito nan baayam kini ko, ah. Jadi, di tantang idang nan ka tangah ko, oh, tantu bak kecek urang juo namonyo ko, eh. Kok balayia babelok-belok, kok balabuah tantang di nan tanang. Kok tadi susunan elok, kini ko centang parenang. Ah, itu pulo bana kami ateh namo silang, kami nan datang juo. Ah, Pandeka. Mungkin di kami di silang nan pokok, pado nan pangka ko, ado ciek, duo, limo, tigo. Kami cari nan kabanyo mah, nanti tentang. Baik, tadi satantangan gila jo maaf, satantangan kadatangan. Kapado Allah kami kambalikan. Nan kami, nan sampai tadi, nan silang sisiaknyo, Sutan Pandeka. Itu nan pai jan basi, nan pai jan bari, nan tingga jan rasan, nak dipati jo doa salamaik tu mereka. Itu nan jadi bukan orang juga. Nan bapangka karajo nan bapokok namo itu. Dek kami ndak datang namonyo, dek kecek tadi namonyo, kok ka bukik dak dapek angin, kok ka lurah dak dapek aia, namonyo kini ko lah sanang bana di dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Jadi, bak kecek tadi namonyo, kok duduak nan maraso panek, tantu nak mamintak urang selo untuak mancari tampek nan samulo. Itu pulo, kok karajo capek, sadonyo itu nan pinangan. Itu tu, insya Allah, mudah-mudahan kandak buliah pinto balaku. Tapi ibarat kaji namonyo, tantu sarahan ka guru namonyo. Kok ibarat oto namonyo, tantu disarahan ka sopirnyo lah. Tapi kalau di siko namonyo, kalau ka basiliak di adoan, insya Allah, mudah-mudahan dah ada. Ah, pulang baliak. Mano kati mudo? Yo. Siap lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan. Sadangkan kan tadi, alhamdulillah, pucuk cinto nan katibo, ko nan kandak, ya, tak berlaku. Sadangkan doa salamaik, yo, pasaran ka guru. Ah, iko dah kabali. Sampai Ustaz dulu. Yo, Bang. Rasonyo Ustaz dulu. Nanti barulah datang. Kan maminta sajo kami siko Ustaz dulu. Pasaran atau nanti? Nampak hujan itu 10? Oh, betul, betul.